Le hi Pathienin hun ṭha tak el, sun hun chawhnung tieng ei lo hei tlung nawk ta, lawm em em el a. Lum vieu sien la khawm Pathien thu ngaithla dingin inbuotsai ei ta, i mu khawm suok nuom el thei a, ṭhang la bawk ei ta. Pathienin hun ṭha mi pek hi Pathien thua ei lungril ei ngaituona sungsip dingin inbuotsai nawk inla, ei nuom tak zet a nih. Pathien thu tiemin lo hei ngaithla ei tih. Rom bung 12-na, chang 1 le chang 2-na. Rom bung 12, chang 1 le chang 2, Pathien thu tiemin lo ngaithla ei tih. Chuongchun unauhai, Pathien lunginsietna lei hin inthawina hring le inthieng le Pathien i lawm thlak ni dingin in taksa chu inhlan dingin ka ngen cheu a nih. Chu chu in rawngbawlna awm hrim a nih. Hi khawvel dan ang hin um naw unla, Pathien dit zawng a ṭha le lawm thlak le ṭha famkim chu in hriet chieng theina dingin in lungril a thara umin hung danglam lem ta ro khai. Chun tuta ei conductor-in a i tiem thawn hnina Korin bung 5-na chang 15-na kha hei tiem nawk ei ta, kha ei chang thlang sa ding a nih. Korin thawn hnina bung 5 chang 15. Chun a hringhai chu anni ta dinga hring ni ta lova, an thi aia thia tho nawk ta ding chun an hring ta lemna dingin a nih, mi po po aia a thi chu. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Pathien hmaa kunin lei ṭawngṭai ei tih. Hmangaitu Lalpa, mi lunginsiettu, i mi ṭhuoina ropui tak el i zar kan zo a. Crusade hmang thei ni mi siem a hi, chawhma inkhawm kan zo a. Chawhnung tieng kohran u reng hi zat mi ṭhuoi khawmin i hma inlang theia kan um nawk leiin lawmthu kan hril che a nih. Tuhin i thu hril le ngaithla dingin kan inbuotsai a. Hriltu ding khawm mi ṭhangpui la, ngaithlatu dinghai khawm kan reng elin Thlarau Thienghlima mi pawl nawk dingin i lunginsietna i ṭhangpuina kan hni che a nih. Ropuina le chawimawina i ta ni sien la, Sandamtu Lalpa Isu Krista hmingin chuonghai chu kan hni che. Amen. Awle, tuta ṭum hin sandamna, Pathien mi hmangaina changa Kristan suol bawia inthoka a mi chawk suok tahai hin iem ei hmabak le ei thaw ding ning a ta ti hi hei ngaithla inla nuom um ei hang ti a nih. Ringtuhai hi a hma khan tisa hringna ei nei a. Amiruokchu Lalpa Isu Krista hringna le ei hang inzawm khan hringna thar, Thlaraua hringna ei nei sa bawk a. Chuleiin hringna pahni ei nei ta a. Tisa hringna kha la bo naw a, Thlaraua hringna thar ei nei bawk a. Chuonghai chu khawvela thil inkal tawp, khawvela thil a inhal tawp el ei nei hin an um hmun khat ta a. Chutaka chun, tum hrathai sien ei nuom a, tum inṭhang lien sien la, thu nei sien la, tuhin ro mi reltu, mi ṭhuoitu ni sien la ti hi ei nuom a, ei ti chun Thlaraua hringna neihai ni ta leiin, Thlarau hringna inṭhang lien le chu chu thuneina chang dinga naua min bukhai ni ta ni sien la khawm, chuonga um theina ding chun nang le kei hin mawphurna ei nei a nih. Galati ziek le Efesi ziek ei tiem chun, tisa hin Thlarau dona tieng an hawk a, Thlarau hin tisa dona tieng an hawk bawk si hlak a. Thil thaw in i tumhai, in thaw thei nawna dingin chuonghai chu an inkal si a, a ti a. Thil inkal tawp khawk, ui le kel chu inrem tak. Chu chu ringtuhai hringna hi indona field-a um ei ni ta. Chu chu Thlarau hin ei tisa hi a do a, ei tisan Thlarau a do bawk a. Amiruokchu ei hringna hlui hi hmang tlak ta lo a ni ti hriet leiin hringna thar ei lak lut a na. Hringna thar ei lak lut ta hnung hin, chu chu ei hringna ding a ni ti hriet zing pui hin hringna hlui bawk hi ei lo ṭhangpui nawk hlak a. Chuleia hrat thei lo ei nih. Chuleiin hringna thar pan thu neina dinga eini tieng pang ṭhang ei lak poimaw tak zet a nih. Chuleiin tirko Paulan Rom mihai kuoma ziekna chun iengtin am a ti a, inthawina hring le inthieng le Pathien lawm tlak ni dingin in taksa hi inhlan ro. Chu ding chun ka ngen cheu a nih. Chu in rawngbawlna awm hrim, in thaw ding hrim a nih ti chu. Ei rawngbawlna awm hrim, ei thaw ding hrim chu ei taksa Lalpa ta dinga inhlan. Chu chu poimaw em em. Chuleiin hringna thar le hringna hlui ei nei ta a. Rom ziek ei hang study tak ta bung 5 chen hi sandam inhriet chiengna a na. Bung 6-a inthawk en a sandam nau ni ta hnunga ringtu kalchawina nun. Bung 7 hang phak lem chun tirko Paulan mihriem hlui le mihriem thar an insuol a, ama khom a buoi em em a, a sawl zie a khek suok hlawl a nih. Aw, mi rimsi ka va ni ngei de aw, hi thina taksa inthawkin tu'n am mi sansuok thei a ta, ti rong rong khawpin a taksa insuolpui thu hril a nih ti sa na. Chuleiin boruok chau hnek lovin ka taksa khom ka hnek a, suoka ka siem hlak a nih, a lo ti. Chuonga nasa taka a mihriem hlui a tisana a taksa sinung thaw hlaktu pa kha an suolpui a, thlarauva a sukhluma hnena a chang leiin Philippi ziek ei tiem chun tlawm taka um dan le hausak le retheia um dan thuruk ka hriet suok ta e, a hung ti a nih. Galati bung 6-a lem chun, suong ding ka nei naw, cross naw chu suong ding ka nei ta naw nih. Kei ruok chun ei Lalpa Isu Krista cross naw chu iengkhom suong ding ka nei naw, tiin a hung hril a. Ka suong ding rau rau chun ka hratna nekin ka hrat nawnahai suong lem tang ka ti, tiin thu hung insam ta a nih. Chuleiin nang le kei khom vawisun hin hringna nei tahai ni em a na ei hrat theina ding chun ei taksa Lalpa ta dinga inhlan hi hi ei poimaw tak zet a nih. En ro, mi pahni hi camp an lut a. An piengthar a, camp hmun khata. Piengtharna hi tu piengtharna khom hi a degree insang lo, tu piengtharna khom hi degree inhnuoi thak lo a nih. Bible thiemhai hril dan chun, tu piengtharna khom hi degree insang naw a, tu piengtharna khom a degree inhnuoi naw. A san chu nang le kei tieng pang lei ni loin Krista mi thaw pek an leiin an ang vong a nih. An ang vong a degree. Amiruokchu chu hnunga chun pakhat chu hang fe a, an ṭhang lien dik dik a, ringna kal a chawi a, an ṭhang lien dik dik a, hrat deu deu. Nitin suol hnena, tisana hnena, an ṭhang lien pei, an ṭhang lien pei a. Hrat takin a fe a nih. Pakhat ruok chu piengthar zo lem kha lawn mumal thei lo, tluk le ding awnin a fel ta. Hrat thei loin, hlim mumal thei loin ieng lei. An piengtharna degree in ang char si. Amiruokchu piengthar hnunga an inpumpek danin thu phur ta ni chu. Pakhat chu an pumpe a, Lalpa ta dingin an pumpe, an surrender pei, a nina hnawl pei, a tisana hnawl pei, hnawl pei. Pakhat ruok chu a mihriem hlui pa thu a zawm vak, Krista thu zawm vak, a zawm nawk vak, hieng hin hieng a fe pei, fe pei a. Hlim hman lo, lawm hman lo, hrat hman lo. Ana chu a piengthar ta si, suolna hmuna um ngam ta si, a hung tho nawk, a fe nawk, hung tho nawk, hrat mumal thei lo a um a nih. Chuleiin vawisun hin nang le kei hi ei ngaituo ding dit um a nih. Chu chu ei thaw dan ding chu Rom zieka hung hril hi ni. Iengtin am a hril a? Inthawina hring le inthieng le Pathien lawm tlak ni dingin in taksa inhlan ro. Chu chu in thaw ding hrim, in rawngbawlna awm hrim a ti. A kar po le camp le crusade chang chauha ei inhlan thar hmana, hi chen hi ei phak a na, eini rawi hi. Hang inhlan zing inla chu nitin pu hin ei vuong el awm e, eini rawi pu hi. Ei thaw ding ei lo thaw nawn naw. Ei taksa hi ei tai sawn zing a, ei tan naw zie chu khawlam ei hmu le. Korinth khatna bung 6 chang 19, 20 ei tiem a. Mani ta khawm in ni ta naw, mana inchawk in ni sawn naw, in taksan Pathien chawimawi ro. Ti tawp el a nih. Korinth khatna bung 3 chang 16 ei tiem a, iem a ti le, Pathien in in ni le, Pathien Thlarau nangni um ti in hriet naw am a? Tukhawmin chu in chu sukkhawlo chun, Lalpan ama khawm sukkhawlo veng a tih. Chu in chu an thieng si a, chu in chu nangni in nih, a mi ti ta. Mani ta ei lo insawn hlak hi a pawi tlat. Mi min chawk ei ni ta ti, a chawngpu um an ta hi. Ei man hang tam zie chu, suolna nei lo van beramte Lalpa Isu Krista thisena inchawk ei ni. Thisen man ei ni ta. Chuleiin chun mani ta insawn hlak a nih. An le, Rom bung 12-na hril hieng hrul bing met ei ti, ei man a hril hi. Inthawina a ti maw. Thuthlung hlui iengtin am an inthawi a, en ei ti. Suol inthawina. Thil ka lo suksuol ta a, Pathien hmaa ngaidam in ni a, Pathien ngaidamna ka chawng theina dingin ka va inthawi ding a nih. Beram amanih, bawngla amanih, kel amanih, parva amanih, vaṭhu amanih ka chawi ding a nih. Ka nei dan hi zirin. Ka hausa deu chun, ka nei deu chun, beram, bawngchal khawm ka kei thei. Ka rethei hle chun, parva chau khawm, vaṭhu chau khawm ka chawi thei. Kha chu poi naw, ieng ieng khawm ni raw se. Ran ka kei ta. Beram ka kei ta a. Thiempu hmaa inthawi ka nuom a nih e, thiempu Pathien mi. Chuong chuong chu Lalpa dit naw zawng ka lo thaw ta, kan hlan ding a nih. Mi ṭawngṭai pek rawh. Khawm a na i ran hung kei chu i aiawtu ding tak ran chu khawm a na. Ka aiaw ding beram ka chawi a nih. Thiempu khan a lu chunga kut innghat rawh le hung ti nga ta. A lu chunga khan beram lu chunga ka kut innghat ka ta chawm khat. Thiempun i kut la dawk ta rawh le. Ang la dawk ka ta. Ka kut ka lak dawk zo ta khan kha beram kha ka ai a awn ta kha beram kha. Ka ai a awn ta. Kha beram kha thiempun kei a ta, a thatna hmuna a ring va a ta ta, a vun inhlip vawng an ta. A ril phawr dawk vawng an ta, ṭha naw po po de hawn vawng an ta. Chu chun a sa kha chan nawi vawng an ta. Maicham raw hmangna maicham chunga sing an ta. Meiin hang rawng an ta. Raw ral ṭhak an ta. Kha an rawna khu inzam lai tak a tunga fe lai khan. Chun a ran thisen kha maicham vela the bawk an ta. Kha khu inzam lai an thiempun, Lalpa, Lalrohlu suolna chuong chuong chu lunginsiet takin lo ngaidam rawh. Aiin hi beram hi kan hung inhlan a nih, ti nga ta mi ṭawngṭai pek a ta. Chun ngaidamin ka um ding a nih chu ti. Ka hringnun siem tharin ngaidamin ka um ding. Sukhratin ka um ding a nih. Chu chu thuthlung hlui hun an thaw dan a nih. An le thuthlung thara iengtin am ei thaw ta ding. En ro le. Thuthlung hlui huna beram ka aiawtupa vun an inhlip a. A ril an phawr dawk vawng a. An zut dawk vawng a ṭha naw po po. An chan nawi vawng a. An raw ral ṭhak ang khan. Nang le kei khawm hi. Ei taksa ei pum hin. Lalpa hmaa thukruk um ṭhak lo a. A pum luma phawr dar vawng a. Lalpa hmaa full surrender. Ei thaw mi dit tlat a nih. Chu ni naw chun lawm tak tak lo ding, hlim tak a nau ni si, nau thu awi lo ei ni ngar ding a nih. I lungril i ngaituona po po Lalpa hmaa a hlek te khawm. I ruk um ṭhak loin phawr lang vawng la, i taksa i kut i ke khawm Lalpan thisen an chawk an ta leiin ama ta dingin hlan rawh. Chu chun hlim el i ti, lawm i ti. I thaw pei lawm i ti, hrat pei i ti. Hi hi ei thaw ngam naw a poi khawp el. Lalpa ta ei ni ta leiin, a thu la mi sandam an naw a, ei taksa khawm hi a thisena min chawk ei ni ta chu ti. Ei thlarau chau ni lo, ei taksa, ei thlarau chengna, hi taksa hin a thaw dawk a ṭul an ta chu. Chu chu poimaw em em a nih. Eini ruok chu thlarau hi ei la ursun ta lo a. Thlarauin, thlarauin, thlarauin ei ti vawng a ni chu. Eini thaw ding reng reng hin ngaituo lo. Thlarauin inkhawm kai nuomna mi pe sien, thlarauin Bible tiem nuomna, thlarauin ṭawngṭai nuomna, thlarauin thawlawm thaw nuomna mi pe sien, thlarauin tlangsina fe nuomna mi pe sien, thlarauin crusade-a lut nuomna mi pe sien la, thlarauin hla min saktir sien la, thlarauin mi ṭhuoi sien la, thlarau eini thaw ding um ta reng reng. Ti pei, ti pei ta tawp, thlarau Bible ang tiem ta ngai ka ti. Thlarau van khawm rawh, kei ina lo um ka ti, ei la ti ngei ngei ding a nih. Thlarau chu eini a um an ta kha. Kha thu kha ei zawm ding ni chu. Chu tak ku chu ei theinghil a nih. Chu tak ku chu taksa ṭulna ni chu. En ro. Thuhriltu pakhat a thuhril ka hriet a. Pastor pakhat khuola van zin a. Nupui pakhat bu fak a ko an chu. E, pastor pa i hung maw, iengtik am inhmu nawk ding ei hriet ta naw e. I hung chu lawm va um deu, ka arpuiin tui lai ka nei sung ka that a na, bu hung fak ding a nih. I hung fak naw chun hre thiem naw ning a ti. Chu zo char chun nupui pakhat hung nawk. E, pastor pa i hung maw, iengtik am inhmu nawk ta ding ei hriet ta naw e. Kan in hi bui hung fak ngei ngei, i hung fak naw chun hre thiem naw ning a. Hme hnik khom ka nei naw e, bal hme ka suong, tiin ta chu. Dit a thlang ding an ta chu, pastor pa chun. Arsa tieng hang fe ding khan, nupui nu khan, bal hme suong nu khan, thlengthlor zuon pa a zuk ti ding kha ngai ngam bawk naw. Var deuin hin a ti ta ni. An naw, in mi ko ve ve na, ka hung naw chun in hriet thiem naw ve ve ding a. Ka ban phar ka ta, in kei unla, a hrat lem lem tieng ka fe ding a ti ta chu ti. Tieng hin arsa, tieng hin bal hme. Hei in kei ta le. Kei ro, kei ro, one, two, three. Kei char char ta, hrat bik um lo khan. Bal hme nu kha kerai lien lem bawk. A hrat ṭep ṭep ta zuk ngai tawh, arsa channel thei ding. Ṭhang la ro, ṭhang la ro, ṭhang ro, ṭhang ro, e he. Arsa. Unau nu poi de aw. Vel nawk le in tieng ka hung el ding ta un ta, hrat lem hlak el a ngai. Arsa tieng a fe ta chu ti. A hratna san in hriet. Khu hin hi. Khu hin a zuk ṭhangpui ka hrat. Pu tienga chu a hrat anga inlang arsa kei nu kha. A nina taka chu bal hme kha hrat lem met ang a nih. A zuk ṭhangpui ni kha ti. Ei hriet chu. Tu mi ṭhangpui ding. Khu chu ni. Thlaraua ei hringna mi ṭhangpui ding i mihriem hlui pa kha. Cross-a ei cancel ta hnung khan i thu i la awi, la awi ding. Mihriem thar ei chunga roreltu dinga Pathienin hi khawvel suolna hmuna lungngai thei ei ni leiin a mi thlamuongtu ding, thlamuongna ei ṭul huna. Lam ei hmang ding a ni leiin lam mi hriltu ding. Ei hrat naw ding leiin mi sukhrattu ding. Ei ṭul po po mi thaw pektu dinga, ei nia mi chenchil dinga, Thlarau Thienghlim a mi pek an ta ti. Khu ei hmang ṭangkai tum ding a nih. Chu chu ei hmang ṭangkai ding ni chu. Chuleiin chun in taksa inhlan ro mi ti ni chu ti. Tuta ṭum ka khuolzin zin camp hmun thuma kan zu thaw a. Nuhmei pawl camp hmun hnia, Khatdum le Madanrting Shillong-a. Nuhmei Presbytery huopin center pahnin an buotsai a. Kan hlim khawp el. Chun Lumshnong-a anni local camp kan hung thaw bawk a hmun thuma. Lumshnong-a khom kan hlim em em, hla pakhat hi kan sak lem chun kan sak tawp el thei ta naw. Ka lo khek nasa deu ni ding a, kei khom ka ṭhang ka lo lang ka rawl khu hi ieng kun a tham pha. Lumshnong-a kan um ṭum chun hla pakhat hi dit em em ka nei a nih. Ei ṭin tawm le ka hla thlang nghal ding ni sien la, ei conductor, ei pastor mi lo inchik pek sien la. Pu Thanngurin independent hla lo phuokna, ka ta dinga ka hring laiin ka lawm ngai naw. Ka Lal Krista kona anga Isak maichama kan hlan chun, malsawmna tuikhur lawmna a hung lo. Thununna hlaw lo khawlai nau hi chu kan siengna Lal thisen a nih. Suol rawngbawlin inhmang ka ti maw. Mansoul khawpuiin hmun le ram ka nei naw. Ka Lal Kristan hmusitna phurin khawkawl tieng feng ka ti. Salem tharakin hmun la chang de ni. Ti hla lo phuok hin a mi sun em em el. Kei khom khu chu ka hringnun siem tharin um. Unauhai, i ta dinga i hring po a ni i lawm dal ding a nih. Nang it, nang ta kha it, keima nangma ei ti vet pui ei hnawl rawn po le, thlarau ei hring el a lo nih. Ei thlarau mihai, mi hmasahaiin an lo van hmun thuk de aw. Ti Pu Thanngur ngei khomin ka ta dinga ka hring laiin ka lawm ngai. Unauhai, ei fak le dawn zawngna, ei in le lo, ei insung, ei nau le tehai enkawlna, khawvela ngaituo ding a tam. Chuong po po neka Krista a lawmna i zawng a, ama ta dinga i hring phat phat le i thlarau nun a lawm el ding a nih. Lungngai lai khom amen ti theina. Tlaksam lai khoma Lalpa i thu ang pei ni raw se i ti dan kan ta. Amen ti theina nun chu mani inhnawlna nuna chau a um thei. Chu ding chun ei taksa inpumpek a ngai. A va poimaw de aw. Hi ka lungrila hi hla hung lai chun, ka ta dinga ka hring laiin ka lawm ngai naw e, ka Lal Krista kona anga Isak maichama kan hlan chun. Isak maicham ka zuk en ei ti. Khawlam ei hmu le, Genesis bung 22-a ei hmu maw. Genesis bung 22-a Isak inhlan thu ei hmu. Hang en ei ta, awl reng am a ni naw le. Abraham kha Pathienin malsawmna nau a tiem a. Thlahai arasi zat chuong khang a tih, nau pe lo. Kum 100 mi ni, a nuhmei Sara kum 90 mi nin Isak nau a pek chau. Nei hla hla an nei kha, naupang fel tak a hung ni phingin Pathienin, Abraham, i naupasal neisun i dit tak kha, Moria rama tlang ka ruot pek ding che inhlan rawh, hung ti nawk ta i. Ka ngaituo a, ku hi eini rawi chun inla, Pathien rawl ni thei naw ni hi chu chu. Khawhri rawl ni a ti, ti naw am a ni. Tu mi mani nauhai inhlan ding ku chu khawhri rawl ni a ti. Fe ta lo sien ka ti, ei ti ding chu ti. Ana chu Abrahamin Pathien rawl a nih ti a hriet chieng leiin a thaw a nih. En ro, Pathien mi ṭhuoina hi ei ta dinga ṭha lo der, ei thina ding, ei retheina ding, ei boralna ding ei sawn hi Pathien rawl tak tak a ni chun ei ṭhatna ding a lo ni vong a nih. A lo ni vong. Pathienin Abraham a ringna test a ni te. Isak tak kha a dit ni lo a, Abraham ringna test a nih. Zingkar chun an ina chun hreipui a lak a, thing a chekpui a, khit telpui a, a suokhai tlangval pahni, mi hung zui ro le, sabengtung le a naupa, Boy, Moria tlanga ei fe dingin, inhlan ding ei fe dingin, aw, an thawi ding. Naupa Isak khawm hi phur em emin an thawk a ni chu ti. An fe ngat ngat a. Tlang ṭhut an tlung khan a suokhai, nangni hin lo um ro, tlangval pahni kha lo um ro. Keini inthawi dingin la hang feng kan ti, hung nawk kan ti, tia. An pa fa chau an ni ta, lam tunga Moria tlanga an hang lawn a. A naupa kha thingtel an put tir a ni ta. Aman chem le mei a chawi. A naupa hi ṭawng nuom khawp el ni ding, Pa, ana inthawi ding i ta, thingtel ei chawi, chem i chawi, mei ei chawi. Khawlam beram inthawina ding, khawlam a um a, Pa? An tawn le bel lama. Eini chun inla, thaw ro e boy, ei chang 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 ei ti kir ei ti. Kei khawm ka ti ka ring. Lam chen ve khawm kan phak hman ka ring le. Hril dawk a va awl awm de aw. Ei thi le thi ve ve, dai dam le dam ve fe di. Boy, ha, sukin. Hung tum tla ka la va awl awm de aw. Iengtin am a naupa Samuel. Boy a ngaituo naw rawh, a pan, Lalpan ngaituo la. Lalpan ngaituo la. An dawn nawk hlak a ni chu ti. A buoi a ni chu Isak chu. Inthawi dingin a pan a tipui si, an thawina ding beram kei lo hai. Thing an chawi, chem an chawi, mei an chawi. A buoi a ni chu. Naupang chu buoi ngei naw ni. Tlang an hang tlung ta e. Maicham an thing chawi khan hang sie kawk a la. A naupang man thut a, kut le ke khuo pel ta. Isak hi Bible-in a ṭawng a ziek ta naw, a ṭawng ngei ngei hi ka ring an chu ti. Ana pa, i mi thaw tum pa, ana i mi thaw tum ti. Pa, mi man naw rawh, mi man naw rawh. Abraham hin vet a hawi ta chi. In ti, mani nauhai sunghlum dinga zuk man pu chu. Chu, thla thar hrin naw le i man le. Ngaituo ta u. Mihriemin khina an inkhi dik thei an ṭhak naw. Ana hi Pathien thaw rawh ti tlat. A tak takin lo thaw tum vai in ti aw. Abrahamin naw chun thaw naw rawh. Nang Abraham ni lo che a. Hei sia, chem a lak ta e. Kan ruolpan a hril dan lem chun hang hmu hi lam a ni ka ti. Abraham-in a zuk chun a mi thi vun chik te. A phak ta tin naw. Kha khan Pathien, Abraham dan ching phule heng kun a phawi ta pa tin naw. Chik te lai hi pop met ta ti ma lem. Chemte lak ang sun tum khan vantin, Abraham, Abraham, naupang chunga kut thlak naw rawh, iengkhawm lo naw rawh. I hnung tieng hang ngha rawh. Beram chal thing hnawka intang, a lo intang lui hram thing a. Ang hmun ta chu ti. Ka ma beram hon khat hang veng haiin an tang an hmu zo ta naw, an maksan an naw u kha kha. A lo intang lui hram hi nga hi. Abraham ai pa fa nga. A lo um an chu ti. Ang en rawh hnung ti. Ku kha hang inhlan ro. Ku kha ni a pa beram ei kei naw a ti vet. Lalpan mi peng a ti. Chu tlang chu Jehovah Jireh ti an buk a ti chu. Ku chu i ringna kal chu ei ti tak. Eini ruok chun a hman hre fe vong inla a mi ṭhuoi dan ding a lam an hoi vong chen. Harsatna um iem a um. En fe vunga fe i tum a nih. Ieng chen khawm fe man naw ti ni. En ro le. Beram chu an man a, an inhlan a. Pathienin iem a ti? Abraham, tuhin chu ka hriet chieng ta che. Ka ta dingin iengkhawm in ro naw ti ka hriet ta. Chu ni chu, iengkhawm ka ta dingin in ro naw ti ka hriet ta. Thuthlung a suk thar ta. Van tieng en ro le, thla le arasi hai, phaiphin zat zuk en ro. Chuong ang chun i thlahai suk pung ka ti. A thuthlung khan Lalpan a siem thar pek nawk a nih. Lalpan pak a nuom raw se. Mani inhnawl ṭhakna hmuna hin Pathienin thuthlung thar a mi pek a nih. Lalpan ku chun mal a mi sawm tak tak hlak a nih. An pa fan hlim tak en ta u. A naupa hang inhlan ngam a, a naupa lak pek le. Eini chu ei far taluo khawm ku ne buoithlakna chu. Hang inhlan ei ta mi la pek tak tak chuong lo ding. Ti la lak pek tak tak el ding chu a nih aw. Ei far taluo bek bek Pathien khawm ku ne mi la thet chu hi. Chu chu ni chu, Sadrak, Mesak, Abednego hai ringna le Abraham ringna khan ang a nih. Hi meipuia inthawkin a mi sansuok thei a, a mi sansuok naw khawma, chibai buk naw kan ti. Chu char chu Abraham khawm a nih. Chu, a naupa Pathien a lak pek le. I nei po po, i hmangai tak, i nei sun, i naupa khawm, i mi pek ngam ti ka hriet ta. Chu, Pathien an ring zo ta e. Pathien ring zo. Ama hi an hnawl ta. Chu ni chu ti. En ro cross ei ti ku hi. Cross ei ti hi maw, hmawl pahni chau a nih. A tungin pakhat a fe a, a pheiin pakhat. En ro le hi. A tung chau a ku hi. A tung chau ku hi. Sap hawrawp a chun I tina. I. Kei, kei. Ka thaw, ka hril, ka pek, ka fe, ka hmu. Ka thaw vawng a nih, ka hril pek ta kha ti, ka lo thaw ta kha ti, kha ma khawm ka thaw nasa el, ka, ka, ka. Kha tak ku hei cross a, ka, a bau ka sawng de, ka um ta naw. Ka ta kha chu cross an ta chu. Ku ye thi ta, ku chu hem de ni chu. Ka, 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 i ni chun varak i zui tina ni chu. Ka thaw naw mi, ka fe naw mi, ka hril kha ti, ka pek kha ti. Kha ma khawm ka lo thaw ta, tu khawmin ka thaw. La thaw nawk pei ka ti, ka, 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 ka. Chu chu a nang hem de char chun, kei kan ta naw e. Galati ziek an chu, kan naw tu kum Galati bung 2 chang 20 ti naw ma tia. Kei kan ta naw, tuta ka hring hi Krista keima hring lem a nih. Kei kan ta naw, tirko Paula khawm ang hem de tak tak chu. Tirko chin tak hai neka chin lem ka ni e. Ka piengna khawm a hun naw a pieng ka ni e. Suong ding ka nei naw, an ni thaw ni, an ni thaw ni. Kei hi chu aw, Krista zara dam ṭawk ṭawk ka ni e. Hmu ding a um ta le, ama kua ral ṭha. Chu chu ni chu ti, chu nun chu ringtu nei ma maw ne. Ku chu ni, Moria tlanga an hlanna chu, a naupa dit tak khawm ang pek ngam Lalpan a hriet chun. Khuva, Isak a pieng hma thuthlung kha, Moria tlanga khan Lalpan a suk thar pek a nih. Chuleiin nang le kei khawm ei hring nei unauhai. I taksa inhlan ro le, Lalpa ta dingin inhlan ro. Ei bau ringawt inhlan khawm hin tak e ni. Hi lai sung ringawt khawm ei ni rawi chu va burip de aw. Inhlan ding a tam e lai sung khawm. Ei hriselna ta ding khawm a ṭha lo. Pathien thu le inmil lo. Ei fak ei dawn ringawt khawm a va tam de aw. As. Biekin ei hang suok a. Phat, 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 phat. Mei le sum an lar la ni. A bu te kei lo. Khang hai dam, ei lampui dam ni ding an na e. Khang po po puma ei hlim thei hman chun hang insuk thienghlim tak tak inla chu, ei taksa hang inhlan inla, ringtuhai va danglam awm de aw. A tak taka Pathien thu ei thaw ngam naw hi ni, ringtuhai buoithlakna tak chu ei ni rawi. Ei na kawr ei suksang a, ei hrietna ei suksang a, ei practical lai tak, ei taksan Pathien thu a hang zawmna lai tak hi a lan hnuoi taluo. Malsawmna dong tak tak thei naw. Chuleiin in taksa inhlan ro mi ti chu. Ka taksa hi Pathien ta an ta, Pathien ta, ka mit hi Pathienin an chawk an ta. Kum khat lai khan tlangval pakhatin a mi hung phone a ni chu ti. Muolhoia camp ka thaw lai tak khun, sun chawla, eu palai buonhai ina ka chawl a. Ka hang zal veng veng, zuk zal hadam ding ka ti. Phone hung inri lal, ka zuk la. Pu, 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 ta, hoi. Thlaphang deu raw. Tu am i na ka ta, chu chu ka ni e. Khawlai um a, chu lai um kan. Pu, en ta, Bible hi ka tiem, ka tiem a maw. I kutin a sukthluk che chun tan vawng la pei ro. Kut khing hnia hremhmuna fe in kut khing khata hringna a lut a ṭha lem. Kan tiem vang vang. Chuleiin ka kut hi ka ngaituo, suol a tawk rawn ta bawk a, tan el ding ka ti ta. Chem hi ka tat ngei, zar hi ka chawi zing a. Ka lo rawn che ni pu. Ka thawl ding naw, tiin ta. A mi hung fiemthu ka sawn a ni. An le a mi hung biek tak ten a fiemthu naw ti ka hriet ta. Tlangval, lo tan naw phawt rawh. Phone-a zuk inzo el thei in a, zuk in counselling khawma kei hun ka nei. Mi lo nghak la, thaw ṭan nin Hmarkhawlien ka hung lut ding a na, hung rawh. Quarter ka quarter. Chu taka chun tan a ṭul lei pahnin tan dem a nih, ka ti. An le lo nghak ka che. A zing thaw ṭan ni chun mi lo nghak a nih. Haflong-a thung suk ka fe. Chem hung pai a, man sapui a ngei a ngei. Bible hung chawi bawk a, hi chang tak hi ni pu. Ka buoina. Ka kut hi themin khawm a hau ta. Sim thei si naw, tan naw chu thaw dan um ta naw. Chandien khawm thingbawng te hung chawi chu ti. Pu, ka tan ding ta aw. Chu taka kan hang counselling chu. Iem a na ka hril chu. Pathien thu kha a letlinga lak chun, khawlai le ringtuhai a mi tan vawngna cross a ni ti. Cross kuoma a mi hemde pek a na maw, ei mit hai, ei kut hai hi. Ieng angin tan sien la khawm, sungril tienga tan lo chu a kut tan khan a dam naw ding ni chu ti. Kan in counselling a, a piengthar pha a, a kut pahni hi min a suok chu ti. Unauhai. Aw, ei hringna hi Lalpan, ei taksa le thlarau hi thisena min chawk ei ni ta. A thisena min chawk ei ni ta. Mani ta ei lan sawn hlak a, Lalpa ta ei ni ta ti hi vawisun hin hre thar inla nuom va um de aw. Lal ka ngaituo hlak chu. Pathien in in ni le Pathien thlarau nangnia um ti in hriet naw. Pathien in ti hi, hi taka in ei chengna in hai hang hin naw aw. Ei Bible khan chu Pathien in hang ti khan ei in pangngai hang hi kawk a hoi a. Sap Bible-a en inla chieng el. Sap Bible-a chu Pathien in ti tak God's temple ti. Hi biekin hi Pathien biekin dinga ei bawl. Hieng ang dinga hi rem in ni ti chu. Pathien chengna. Kei a Pathien ang cheng ka tak chu thlarauin zuk ngaituo ta. Chu chau khawm chu ngaituo tak tak inla. Iengtin am ei um ding ti hi mi hril ngai thak lo khawmin ei hriet thei a nih. Pathien ang cheng a ta chu. Pathien thlarauin a cheng a na. Iengtin am ei sukthienghlim ding a, ei taksa hi zuk ngaituo ro man. I taksa in pumper le. Annawleh Isu'n a mi inchuktir a hang en ro. Hnuoi machi in ni. Tlang sipa khawm in ni. Khawnvar in ni. I var chu mi min hmu var raw se ti hai hi. Iem a na an hmu ding. I taksa inthoka i sungril nun hringna um i phurdawkna kha ni poimaw tak chu. Chu ni chu ti. Machi dam hi a mak. In hriet hlak machi hi. Ei hriet maw, machi hre naw chu um naw am a ni e. Ei zuk lek a al hi ti. Tui ei pawl khawma al hi ti. Mei tlak khawma al hi ti. Ang mak tan chu machi ku kha ei chawi a aw. Bazar khawm mi bu, mi lun la, mi ni sul zut zut lai ku san. Ei bag an, ei zuk phor tok tok, ei zuk di a lo la al, si ang mak dan ku chu. Ku kha ei chawi pei a hotel a khawm zuk lek ro la al ran di. Lo a khawm ei chawi lo chu ama kha cha hun. A lo la al ran. A mak a nih. Zana dar 2 tlang ei zun suok a ei van zun a. Hung tieng khan a sin zuk hung la zuk. A lo la al. A al sing la nang mak dan chu. Chu ang ding chu ni ti chu. Ana biekin ei al hlak si. Chu lai san al ta lo. Ieng thaw am ei ni ta ka chu. Ana hi laia al si, fienriela al ta lo, bazar-a al ta lo, office-a al ta lo. Ka ti, ieng machi ku chu, machaw ni naw am a ni. Machi chu al ding a ni tawp el a ni chu te. Chu chu ni chu mi tekhina. Iengtik lai am al pawng ding. Nunghak hai khawm biekin an al pawng a. Khaw lam in al naw pawng el hlak chu. Ngaituo tu. Hre naw ti niu nangnin, ken ka hriet lem. Machi, nawi machi ding ni. Chu iengtik lai khawm al. Einia hringna um khan thu a nei ding a nih. Chu ding chun inhnawl rawh. Nang inhnawl ngam rawh. Inhnawl rawn po le khu va kha hrat ding a nih. Johan bung 3 chang 30 ei ti mai ti am a ti. Baptistu Johanin Isu hmu dan chu hieng hin a nih. Ama chu tlatlum ding a na, kei chu inlang ding ka nih. Chu sermon ropui tak a ni hi hi. Vawisun chu hril hman naw am a nih. Ama chu tlatlum ding a na, kei chu inlang ding ka nih. Baptistu Johanin Isu hmu dan a nih. Ama tlatlum deu deu a ta, inlal deu deu a ta, Isu kha ropui deu deu. Ama inlang dawk deu deu a ta. Kha ang char khan a hringnun a hmang a nih. A tawpa ama chu a martar ṭha. Isu chu ropui deu deu, an lal deu deu. Baptistu Johan chun lang dawk deu deu a, a martar ṭha. Khu chu ringtu nun a nih. Nang kha tlawm deu deu rawh. I hringnun hlui, i tisa nuom zawng pa kha hnawl deu deu rawh, hnawl deu deu rawh. Kristan laltir deu deu rawh. Chu ding nun chu a nih. Chu ding chun in taksa inhlan ro, inpe ro, inpumpe ro a ti chu te. En ro, a hnai tak zuk hril ka ti. Ei hang lawm deu, hang hlim deu, kut hang ben ding ringawt khawm pu hi, eini ro chu en tung fet a ni u. A chang khat nei lo ben ta si. Hung zawt nawk ro hai se. Ei tai lo nghak a. An hung zawt ta si, a tira ka ben nawk ta naw. Ei ti nawk a. Chu sung khu chun a chang ei sak zo ta khat. I ben naw sawng ta. A bula a ler ngaituo ding a nih, ben nuom le ben lan. Hi zuk intuok ding ringawt khawm ei buoipui fe ta ni ni. I thu ni khat i zuk thaw sin tu ta. Nang a ben ding kha thlarauin an thaw tir ding che sawn. Inpumpe ro. Lalpa hang inpak a, hang chawimaw a, hang ngir dawk a, ban hang phar le nuoi khawm. Eini chu thupui fe tin ei lak. Thupui fe. Lo thei lo a mi nam tum ang la. Hieng a mi nawr dawk ei nghak chun. Kum khat a voi tam lam hman hlak i ti. Voi thum lamna ding um, Christmas le Good Friday le Beiruol le chu char cham ding. September. Kha sung po po in tung ṭawl ding chu. I kut kha i thu ni kha, Lalpan an chawk chen ta a, ben ro. Ka ngaituo pakhat chu, eini ICI kohran hi. Pakhat thaw ding ei ni, ei thaw ding chu ei. En ro. Pathien zarin mi han nuizat mi ngai naw hai sien la. A sin thawna tieng panga chun first division in ei pass ven ka hriet. Tlang sin ei taima, thawlawm khawm ei pek ṭha, inkhawm khawm ei fe, khawmpui, iem a ni hai chu, ei thiem. Tlang sin, missionary, sum hlaw dawk ding dang dang, an tak po po a sawl um po po chu ei taima e. A khuoizu hang dawnna ding a Lalpa inpaka hlim taka hang chawimawina ding lai tak ei tha po hlak chu. Ehe, ṭhanghar ei tiu. A sawl po ei tum a, a hlim po maw mi nan thaw ding. Kei chu ka nuom le. I mi ka ben lo. Ka kut a nih, in kut in sawn maw hi. Ka kut a nih o. In tan le ka tan te ta. Ei thaw ran te hi. Lalpa i mi kan pak naw ding. Hieng hin kei ka ngaituo hlak a nih. Tlangval nunghak, tlangval ruol hman maw, inrui phel phawlin an umna hman hre lo haiin. Tuola hla an sak a, ieng ieng amani concert an thaw a, inzak inphak dawn lo a. Hieng an thaw hman chun, i mi ka Lalpa inpakna'n ka kut ka vai naw. Ka ben ngam ding a nih. Lalpa kan pak a ni te. Chu chu ni chu a naw le, Sam ziek i tiem ro. Sam ziek ei tiem khu chu ei hlawm rawng. Sam number 103 hang tiem tu. Aw ka hringna Lalpa inpak la. Ka sunga um po po hai man pak ro ti chu. Ei voi chen inpak ro ti. Ka sunga um a naw ei voi khawm ha. Ka sunga um po po hai. Sam ziektu nang ti dan, a hran hranin um sien, a tam a tamin hang pak inlang a nuom che ti. A kut a hranin um sien, a ke hran a, lungril hranin um sien, a ril a thin a lung a hran, kan reng nang thawn lang a tin chu ti. Inhawm thawna ṭawng a ni hi. Aw, eini rai chu, kut hang voi khat hang ben ding, la hang insuk tak ve la, chawm khat la hang insiem a. Hang thaw ṭawk ei tu. Ho ta lo. Thisena ka kut hin chawk a nih. Lalpa, i hming kan pak i. Chu naw in taksa inhlan ro a ti. Ei taksa ei pum hi Lalpa ta a nih. Hi ei kohran hin ei baksam a nih. An tak po sawl um po kuoi thaw a. An hoina lai tak chu an thaw pei nawk ta lo chu a. En ro, hla ei sak a, Pathien ei inpak a, a hla thu ei ngaituo bawk a, Pathien mi hmang a ngaituo le, khawvel hi ei maksan a nih aw. Ei vung vang vang a, khawm a zuk tawp a, ei lo tum nawk hlak chu te va poi de aw, hang fe sang a ni lai nuom hlak. Chu inhoina khuoizu chu dawn tum ei tiu. Chu ding chu ni taksa inhlan ro Lalpa ta an tak a ti. An tak po ei thaw a, an hoi lai tak po hi. Hi kun hi en ru chu ti. Zuk var phut inla ka va nuom de aw. Chuleiin inthawina hring le inthieng le Pathien lawmthlakna ding taksa chu inhlan dingin ka ngen. Chu inthaw dan ding reng a nih. Chuleiin chun, aw, ka ta dinga ka hring laiin ka lawm ngai naw. Ka Lal Krista kona ngaisak maichama kan hlan chun, malsawmna tuikhur lawmna a hung luong. Aw, unau dittakhai, hla ka ngaituo hlak a khawvela hin. Aw, nuhai khawm ei in le lo ngaituoin, ei nau le tehai, ei tu le tehai khawsakna ding ngaituoin, fak le dawn ding ngaituoin, ina khawm um hman leng lo le ṭhen lem hi chu khawvar len ruolin ei suok a, ei tlan dawr dawr a ti ro maw, ṭul bawk si, thaw lo nei um thei bawk naw. Khang kar khan unau khat ringawt khan hun hmang zo i ti tiin lau va um de aw. Kha inthawtir theitu che i hringna neitu kha Lalpa a na. A hmasa takin Lalpa ta dingin pumpe ro. Pahai, vawisun chena in le lo mi la neitirtu hi tu am a na? Nau le te le nu le nauhai le in le lo le mi la hlawtir hi tu am a na? A naw le vawisun chena ei khuoi le hlaw theihai dam hi, biekin ei la hlaw theihai dam hi tu am a na? Rawng ei la bawl thei dam hi tu ta am a na? Aw unau, chuleiin Lalpa ta dingin hring el ta ngei ti ve, hring el ta ngei ti unauhai. Ama ta dinga ei hring naw hmana hi chen hi mi, a min phak tir chun, Lalpa ta dingin hang hring inla kohranhai hi. Taksa khawm mal mi sawm a ta, thlarau khawma mal mi sawm ding sawn naw. Unauhai, khawvel hi, khawvel a ni leiin, rinumna le harsatna, lawsamna, ṭamna, beidongna, ṭapna, thi le mangang khawm ei chunga a um fawm a nih. Chu chu ei palna ei fena ding ram hin a um insan naw. Chuleiin eini a hringna thar mi petu pa, Lalpa ei ta dinga mi neitu pa le Lalpa min chatu pa ta dinga i hringa inpea nun i hmang chun, unauhai, hi takin i tirko Paulan ei khawsakna chu vana ni ti vet hi. A mihriem chu hnuoia ei um. Ana chu ei nun hmang kha van tienghai nun advance nei lo hmang a ni chu. Hi hi hmang lo hi aw, piengthar ve ve si. An ang teu teu naw nei nun kha. Ṭhenkhat chu an nun ei hang en a, harsatna thlipuina vel vel in a baw. Tlaksamna thlipuina baw, retheina na baw, a naw le natna sumpuina baw. Aw, harsatna chu kara, dem le hrilsietna thlipui damin a mang baw. Chu po po kara chun khi tienga van nun i hmang a, i tisa nei hnawl a, cross-a an chatu pa che hringna i hmang phat chun, mihaiin a thlu ding ta, thlu ding ta, an mi ti lai khawm khan, ei hringna ruk tak chun Lalpa, i mi ṭhuoina pei a lawmthu ka hril che. Amen. Pa, i thu ni raw se. I ta kan ta a, i nuom le tu khawmin ka hringna la la, i thu ni. Pa, i ropuina ding ni raw se. Amen. Chu chu ni te Jopa lampui ku kha. Joseph hai lampui hi, Daniel hai lampui hi, Sadrak Mesak hai lampui hi, Mosie hai, Joshua hai lampui hi. Ku chu ni. Chuleiin unauhai, cross-a a min thlan ringawt kha a ni naw a, a nau ei ni ta chun, ama ta dinga hring ding ei ni ta. Hi poimaw. Chuleiin chun ei pumpe ṭul a nih. I taksa khi i ta a ni ta naw, i hringna khi i ta a ni ta naw, ama ta a nih. Johan bung 15-na en ro, iengtin am a ti a, Isu grep hrui lem tek tina kher. Kei grep hrui tak tak ka nih. Ka pa huon enkawltu a nih. Tukhawm ka zawmpui, ama le inzawm ta. Ka zawmpui kau, ra insuo lo a ra naw taphawt chu, insat tlak a meia, an inkhawm a meia an pei hlak. A ra taphawt chu sukthieng hlak, a ra tam nawk zuolna dingin. En ro le. Ama le inzawm ta si, ra loa, hmun hloa i um a ni chun Lalpan a pei thei che. Kui mi ṭhenkhatin sandamna bo thei naw kan ti a. Sandamna thu le hi taka hril, ra thu ni hril. A ra lo chu a nuom le a sat thlak thei ni chu. Mei an inkhawm, mei an pei hlak ti kha, mei a ṭhang leilin meidil ei sawn a, meidil an. Meipu hi meidil ringawt a hrilna naw, Thlarau Inthieng a hrilna chu a tam lem dai a nih. Chu umzie chu, Pathien nau ni ta si ra loa, thu awi loa, i um a ni chun, ei hringna khawm ka nuom le lak thei. Ei hringna lak thei tina. Annawleh i mana hung ka ta i khawnvar sina ka sawn. Lalpan talent le hratna mi pek po po mi lak pek thei. A sukpung dinghai pek thei. Chuleiin eini kha ei poimaw ta hle a nih. Chuleiin chun a ra taphawt chu sukthieng tak lang ti nawk a nih. A ra taphawt a sukthieng ti hi an hawi vawng naw ni u. Hang ra kek rawh. Nek khawm na ra rawn thei ding ni ti ta en ro. Ei tlai chi ngang en ro. Lo ei va fe a, man ta lo ra ka kan ana chu a kau ṭhenkhat, a ṭawl ṭhenkhat, Japan rang na lo pawm, ṭhenkhat hi kur len um. A ra tam nawkna dingin iengtin am ei thaw hlak le. A lo pawmtu po po an sat hawk a. A hna ṭha khawm a ṭil hlak, a ieng rawk fai a. Tuktulung han ṭil, a kau ṭawl hai an tlam. Ei hmangai naw ang alin ei sap hrep a ni u. Ana chu, a ra tamna ding ei buoipui a ni chu. Chu ni chu sukthieng hlak a ti chu. Ei ra tamna ding khun a mi sawi hlak. A hna hlui a ṭilna dingin. Eini a pawr che um hai, a tuktulung kawp hai, a sawi ṭil tum hlak a. A kau ṭawl hai a thlekna in a nai tur hlak a nih. A mi thei dan le an naw a, ra rawn hai sien la mi nuompui lem a nih. Chuleiin chu mi sukthieng hlak a lo nih. A mi sukthiengna lampui hi an hawi vawng le. Joba ngat lem chang en ta u, Pathienin Setan le inruolsiekna dinga hei the dawk ngat ngam a ni ti. Ni khat chu Setan a hung a. Joba khu hmu hlak. Hmu e. Nangin malsawmna ni khum a ni ti. Khumpu khu mi ṭha ngei naw ni hai. Fel naw ni hai. An le a hringna ka pek naw dang po tawk rawh le. Voi le kha tena nauhai a ran ruolhai nei po po ang chang. Ama khawm panna nang bawm sipa. Zal thei loin, ṭhung thei loin ang um a. A ruolhai Eliphaz hai, Bildad hai, Elihu hai kha ram hla taka inthawk an hung a. A ruolhai kha ama tienga ṭhang dinga sawn pu kha. Kar khat ṭawng thak lo hin kun an en a. A kar nawk an ṭawng a. An hung ṭawng hlak chu e. Ama tieng ṭhang lo hai. I suksuol a i tuor a ni hi. Mi suol ina i tuor a ni, Pathienin mi ṭha tawk ngai naw, mi suol ruok an hrem an ta. Ama ringna sukthlu dingin an ṭawng, Joba ei ti pha pha ei hriet ding a ni u hi. A ruolhai Eliphaz hai, Bildad hai, rawi ṭawng kha. Ama an intumna kha thil dik lo an intum ti kha ei hriet kar a ṭul. Job lekhabu hi tiem fimkhur a ngai a nih. Tlukna khawp an ta khawm kha. A nuhmei char ama tieng a ṭhang ta. A nuhmei khawm ei hne nawk ta suolin. Ana hi khawpa i um khawm hin maw Pathien, Pathien i la ti. Pathien khu hi inphat la hril sela nang khu thi la nel ta tin chu ti. Eini chun inla. Aw, me 40 ka la pai ka ti. Fe rawh. Ti nuom el ding. Joban iengtin am a ti? Iengtin am a ti Joban? Khai, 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 nuhmei invet ta rawng angin an ṭawng el hlak a. Ana Lalpa inthawkna ṭha i hmu chun a ṭha naw khawm ei hmu naw ding a. E. A nuhmei khawm a thlem dam. Ama khawm a dam a ni chu ti. Lalpa inthawkna ṭha i hmu chun a ṭha naw khawm ei hmu naw ding a. Joba khan voi khat a nuor thu hei insawt a, a pieng ni ṭawng sien phur tir a. Aw, ka pieng ni tak kha chu lo um naw law law sien ding a ta. Ang nuor met chu Pathien a lung a awi le. Joba! Pasal angin puon bi sing rawh le. Thu kan don ding che. Pathienin a hmain ngir tir a, indon a ni ka ti maw. Arasi hai ka khit bawr laiin nang ka rawn che a, khawlai um le. Hnuoi lungphum hai ka phum lai nang khawlai um le nang hi. Ka rawn che a. Pathienin a thil thaw dan hai puong puong pek. A hla rawng rawng a chu zo a. A testimony chu nal tak a ti maw. E Lalpa, a hma chun na hrietnain ka lo hriet, tuhin chu ka mitin ka hmu ta che. En ta u chu. Pathien hmangaina, Pathien ropui zie hi, voi khat i hmul kha dit tawk naw rawh. Hmu thar pei rawh, hmu inthuk pei rawh. Na kei lem chu lipui inchawm lut ding ni te. Chu chu hmu thar pei a ṭul a nih. Chu hnunga Pathien a lung a awi tak zet hnunga Joba malsawmna nang vur nawk kha chu a va ropui de aw. A nau zat a pek naw. A dang po kha a let hni a pek. A ropui ṭhak ṭhak kha ti maw. Setan le football in an hmang a chu Joba in lungawi takin. Eini khom, tuhai amani sansuokna dingin, mihai ta dinga malsawmna i dongna dingin, Lalpan hmangruo hmang chang che um a ti aw. Lungawi takin zui rawh, inhnawl rawh. Inhnawl rawh. Hring ngam rawh Lalpa ta dingin. Annawleh, i testimony zuk hril rawh, i hringnun liem ta a, i testimony ṭhatna na i ti kha, i tisana i hnawl a, Lalpa ta dinga inpumpek ngamna na kha i testimony ṭhatna ni naw ni. Chu ni pei a nih. Chuleiin, a hringhai chu anni ta dinga hring ni ta lova, an thi aia thi a tho nawk pa ta ding chun an hring ta lemna ding a nih. Mi popo aia thi, unauhai. Nang le kei khom Lalpan hi khawvela hin a thisen an min chawk a, a nau nia iengkhom thaw loa um dingin a mi ti naw. Ei tisana hnawla ama ta dinga hring a, ama ta dinga dam lai ni hmang dingin a mi ti ni ti hre ngei ta. Lungawi takin Lalpa hnung zui ei tiu. Pu Thangngurin, "Pielral nisa ka lungrila hung var ta, ka thlamuong leia kal chawiin ka rinumna lawmnain a hung par, Pa thununna ka tuor mual suo zo." A ti hi ni khom ei hlapui ni ve sien la, thununna hnawl lo khawlai nau chu kan naw. Thununna hlaw lo. Hebrai zieka, thununna hlaw lo ni chu nau takin na sawn nau a mi ti. Unauhai, nang le kei khom Pathien nau, voi tam tak Lalpa thununna lo tuor mual suo ta dam ni ngai ti e. Ei la tuor ding khom um a ti. Nisienkhom hmangaina thilpek a ni hieng hi. Tuor mual suo hlak ei tiu. Pu Thangngur chun, "Aw, thununna hlaw lo khawlai nau kan naw e. Kan sengna Lal thisen a nih. Suol rawngbawlin inhmang ka ti maw? Chatuona hlun ding ka Lal sin naw chu." A va hei chieng de aw, unauhai, chu chu naw ni khom ei thaw ding. A naw ka em em maw, ka ta dinga ka hring laiin ka lawm ngai naw, ka Lal Krista mi kona san ang taka Isak maichama ka inhlan chun, malsawmna tuikhur lawmnain a hung luong hlak. I ta ka ni min nghiltir naw ka Lal Isu chang tawpna taka. I hringnain min hringtir la, dam lai thlalera kan zin sungin ka kal chawi tin i thu ni raw se. Full surrender a thaw ni aw Pu Thanngurin. Chu chu nang le kei khom ti thei inla nuom a va um de. Chuong ang taka ei hringna full surrender hringna, ei hringa hnung ei zui theina dingin Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se.